Mae'r awdur sy'n ysgrifennu ei lythyr at yr Hebreied yn yn calonogi ni drwy hyn. Gadewch i ninnau hefyd, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, fwrw ymaith bob rwystr a'r pechod sy'n ein maglu mor rwydd, a rhedeg yr yrfa o'r blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Bore da i chi, a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth o gymun yma ar Ŵyl yr Holl Saint. Ry'n ni yma gyda'n gilydd i addoli Duw ar wahoddiad Duw ac yn cymryd y cyfle yma i rannu yn e, yn ei bethau fe gyda'n gilydd. Gadewch i ni ar ddechrau'r cwrdd weddio gyda'n gilydd. Arwain ni, o Dduw, i lawenydd y wledd a baratowyd i'r holl bobloedd yn dy bresenoldeb, gyda'r patriarchiaid a'r proffwydi, a chyda'r holl saint y bu dy gyfeillgarwch yn fywyd iddynt. Gyda'r rhain oll, canwn dy glod, a disgwyliwn am wynfyd dy deyrnas. Yna, gyda'r holl greadigaeth wedi'i ryddhau yn y diwedd oddi wrth bechod ac angau, cawn yn galluogi i'th ogoneddu di trwy Grist yr Arglwydd. Alleluia! Tyrd, Arglwydd Iesu. Amen. Mae'n dda pan ry'n ni yn ymgasglu o flaen Gorsedd Gras Duw, yn bod ni yn ystyried yn hangen a hefyd yn cydnabod yn Duw fel un sydd yn madde i ni yn holl bechodau. Felly gadewch i ni gyffesu yn pechod ger bron Duw. Ein Tad trugarog, yr wyt wedi ein caru cyn yn bod ac wedi ein chwilio a'n hadnabod. Cyffeswn ger dy fron ac yng ngwydd yn gilydd i ni bechu yn dy erbyn mewn meddwl a gair a gweithred. Cyffeswn i ni fod yn anufudd i'th orchymyn i'th garu di a'n holl galon a'n cymydog fel ni ein hunain. Cyffeswn ein methiant i sefyll dros gyfiawnder, i ymdrechu dros ryddid, ac i fod yn offerynnau dy dangnefedd di. Cyffeswn yr adegau hynny pan dyrechwyd ein ffydd gan amheuaeth, pan drechwyd ein hyder ynot ti gan ein digalondid, a phan ddaeth ofnau i ddiffodd ein gobaith yn atgyfodiad Iesu. Cyffeswn i ni ildio i rym drygioni yn hytrach na byw yng ngrym buddugoliaeth Crist. Arglwydd maddau i ni. Dyro i ni ras i edifarhau am ein pechod. Cod ni o barlys ein heuogrwydd a dyro i ni ryddid ac egni pobl y maddeuwyd iddynt i pechode, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dyma felly yn darlleniadau ni o'r Beibl, a mae'r cyntaf ohonyn nhw yn dod o lyfr Datguddiad pennod 7. Edrychais eto, ac roedd tyrfa enfawr o bobl o mlaen i. Tyrfa mor aruthrol fawr, doedd dim gobeith i neb hyd yn oed ddechrau i cyfri. Roedden nhw'n dod o bob cenedl, llwyth, hil ac iaith, ac yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen. Roedden nhw'n gwisgo mentyll gwynion ac roedd canghennau palmwydd yn eu dwylo. Roedden nhw'n gwyddu'n uchel. Ein Duw sydd wedi'n hachub ni, yr un sy'n eistedd ar yr orsedd a'r oen. Roedd yr holl angylion yn sefyll o gwmpas yr orsedd ac o gwmpas yr arweinwyr ysbrydol a'r pedwar creadur byw. A dyma nhw'n syrthio lawr ar eu hwynebau o flaen yr orsedd ac yn addoli Duw, gan ddweud, Amen! Y mawl a'r ysblander, y doethineb a'r diolch, yr anrhydedd a'r gallu a'r nerth, Duw, bia'r cwbl oll, am byth bythoedd. Amen. Yna dyma un o'r arweinyddion ysbrydol yn gofyn i mi, Wyt ti'n gwybod pwy yw'r bobl hyn sy'n gwisgo'r mentyll gwynion ac o ble maen nhw wedi dod? Na, ti sy'n gwybod, syr, meddwn innau. Yna meddai, dyma'r bobl sydd wedi dioddef yn y creisis mawr olaf. Maen nhw wedi golchi i dillad yn lân yng ngwlad yr oen. Dyma pam maen nhw yma yn sefyll o flaen gorsedd Duw ac yn ei wasanaethu yn ei deml ddydd a nos. Bydd yr un sy'n eistedd ar yr orsedd yn eu cadw nhw'n saff. Fyddan nhw byth eto'n dioddef o newyn na syched. Fyddan nhw byth eto yn cael eu llethu gan yr haul na gwynt poeth yr anialwch. Oherwydd bydd yr oen sydd wrth yr orsedd yn gofalu amdanyn nhw, fel bugail, ac yn eu harwen nhw at ffynhonnau o ddŵr ffres y bywyd. A bydd Duw yn sychu pob deigryn o'u llyged nhw. Ac at y salm wedyn, salm 34, adnodau 1 i 10 ac adnod 22. Bendithiaf yr Arglwydd bob amser, ei foliant fydd yn fy ngenau yn wastad. Yn yr Arglwydd y gorfoledda fy enaid. Y rhai gostyngedig a glywant hyn ac a lawenychant. Mawrygwch yr Arglwydd gyda mi, a chyd ddyrchafwn i enw ef. Ceisiais yr Arglwydd, ac efe a'm gwrandawodd. Gwaredodd fi hefyd o'm holl ofn. Edrychasant arno, a hwy a oleuwyd, a'u hwynebau ni chywilyddiwyd. Y tlawd hwn a lefodd ar arglwydd a'i clybu, ac a'i gwaredodd o'i holl drallodau. Angel yr Arglwydd a gastella o amgylch y rhai a'i hofnant ef, ac a'u gwared hwynt. Profwch a gwelwch mor dda yw yr Arglwydd, gwyn i fyd y gŵr a ymddirieda ynddo. Ofnwch yr Arglwydd i saint ef, canys nid oes eisiau ar y rhai a'i hofnant ef. Y mae eisiau a newyn ar y llewod ieuanc, ond y sawl a geisiant yr Arglwydd, ni bydd arnynt eisiau dim daioni. Yr Arglwydd a wared eneidiau ei weision, a'r rhai oll a ymddiriedant ynddo ef, nid anrheithir hwynt. Ac at yr epistol wedyn, at epistol cyntaf Iowan, pennod 3 a'r 3 adnod cyntaf yn y bennod honno. Gwelwch pa fath gariad y mae'r Tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod, pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac y mae pob un y mae'r gobeith hwn ganddo yn ei buro ei hun, fel y mae Crist yn bur. A mae'r darlleniad olaf o'r Efengyl, Efengyl Matthew, y tro hwn, a phenod, phenod 5, y gwynfydau. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd i hannerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn i byd y rhai sy'n dylodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn i byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cânt hwy i cysuro. Gwyn i byd y rhai addfwyn, oherwydd cânt hwy etifeddu'r ddaear. Gwyn i byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cânt hwy i digon. Gwyn i byd y rhai trugarog, oherwydd cânt hwy dderbyn trugaredd. Gwyn i byd y rhai pur i calon, oherwydd cânt hwy weld Duw. Gwyn i byd y tangnefeddwyr, oherwydd cânt hwy i galw'n blant i Dduw. Gwyn, gwyn i byd y rhai a erlidiwyd o achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd. Pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawen hewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly, yn wir, yr erlidiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. A boed i fendith Duw orffwys ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i sancteiddiaf air ef ar yn cyfer ni. Diolch bo i Dduw. Amen. Falle bod chi 'di clywed y stori am y fenyw ath i weld i gweinidog wedi marwolaeth i brawd. Hoffwn i i chi gynnal angladd ar gyfer fy mrawd, meddai'r wraig. Ac yn y deyrnged, hoffwn i chi ddweud wrth bawb fod fy mrawd i yn sant. Wel, so fi'n gallu neud hynny, medde'r gweinidog. Ro'n i'n nabod dy frawd di. Roedd e'n dwyllwr ac yn gelwyddgi ac yn lleidr. Ond heb oedi dim byd, atebodd y wraig, os fyddwch chi yn fodlon cyhoeddi'n gyhoeddus yn y deyrnged i fod e'n sant, Yna mi rodda i 10,000 o bunnoedd tuag at apêl trwsio to y capel. Wel, mi ddath dwrnod yr angladd, ac yn y deyrnged mi ddwedws y gweinidog, mae pawb yn gwybod fod Twm wedi cael bywyd lliwgar, a'i fod e'n tipyn o gelwyddgi, yn dwyllwr ac yn leidr. Ond pa mor ddrwg a phechadurus bynnag oedd Twm, o'i gymharu â'i wâr, roedd e'n sant. Wel, heddi yw gŵyl yr holl saint. Felly, tybed beth yw sant yn yn barn ni? O'n dealltwriaeth ni o ddarllen y Beibl, yn syml iawn, sant yw person sydd wedi penderfynu dilyn Iesu Grist. Ac ym mhob amser ar draws hanes, mae pobl amherffeth a thoredig wedi cael eu gwneud yn saint yn Iesu Grist. A ry'n ni'n dathlu'r ffaith heddi fod Duw wedi gosod pobl ar wahân i fywydau o wasanaeth yn Iesu. A ry'n ni'n diolch i Dduw am esiampl a gwasanaeth sanctaidd y saint hyn o'n cwmpas ni, ddoe a heddi. Ar ddydd Gŵyl yr Holl Saint, dyn ni ddim yn canolbwyntio, canolbwyntio ar gyflawniadau rhyfeddol rhyw Cristnogion penodol yn unig, ond ar ras Duw, a'i waith ef yn gweithio trwy gwragedd a dynion cyffredin sydd wedi bod yn ffyddlon iddo fe. Yn syml iawn, mae bod yn sant yn golygu cael eich sancteiddio, eich neilltuo fel un o ddilynwyr Iesu Grist. Mae bod yn sant yn golygu yn bod ni ar siwrne, ar daith o ddysgu a dilyn dysgeidiaeth Iesu. Ry'n ni newydd glywed ran o'r gyfrinach o fywyd sydd yn canolbwyntio ar Dduw yn cael ei ddarllen i ni um, oddi wrth Mathew penod 5, y gwynfydau, wrth gwrs. Yr hyn sy'n nodweddiadol am fywyd sant, os mynnwch chi. Gwyn i byd, y tlawd mewn ysbryd, y rhai sy'n galaru, yr addfwyn, y rhai sy'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder, y rhai sy'n drugarog, y pur o galon, yr heddychwyr, y rhai sy'n cael eu herlid er mwyn cyfiawnder, y rhai sy'n cael eu sarhau oherwydd Crist. Agweddau sant yw'r rhain, sy'n galluogi y rhai sydd yn ceisio dilyn cymhelliad y gwynfydau i adlewyrchu calon Duw ei hun. Mewn geiriau eraill, mae Iesu yn mynnu drwy'r darn hwn yn bod ni yn myfyrio ar beth sydd yn golygu, beth yw, be, be, beth mae cael yn neilltuo i Dduw yn golygu, shwt mae byw fel sant yn golygu i ni. Un dwyrnod, mi oedd mam yn cerdded drwy eglwys hardd gyda'i merch pedair oed. Ac wrth iddyn nhw gerdded, mi edrychodd y ferch o'i chwmpas. Stopiodd i edmygu ffenestri lliw oedd yn edrych mor brydferth a'u lliwiau llachar nhw. Ac wrth iddi edrych ar y ffenestri, gofynnodd i'w mam, Pwy yw'r holl bobl yna yn y ffenestri, mami? Wel, saint i nhw, meddai'r fam. Wel, beth ydy saint felly, mami? gofynnodd y plentyn. Roedd y fam mewn penbleth bellach. Shwt oedd hi yn mynd i esbonio beth oedd saint i'w merch bedair oed? Ond tra roedd y ferch yn parhau i syllu ar y ffenestri uwch ei phen, Mi gath hi ryw sythwelediad a mi weiddodd hi'n sydyn, Rwy'n gwybod pwy yw'r seintiau yna, mami. Nhw yw'r bobl mae'r gole yn pelydru drwyddyn nhw. Mae sant yn derm ry'n ni yn ei gamddeall ac yn ei gamddefnyddio yn aml iawn. Weithiau ry'n ni'n defnyddio term fel sant i ddisgrifio rhywun sy chydig bach yn rhy dda i fod yn wir. Wedyn, ry'n ni weithiau yn ei ddefnyddio fe i ddisgrifio rhywun sydd â bywyd anodd iawn, yn llawn dioddefaint, ond sy'n ymddangos fel eu bod nhw'n bwrw mlaen â phethau yn dawel a heb gwyno. Weithiau wedyn, Ry'n ni'n defnyddio'r gair sant i gyfeirio at y rai oedd yn byw ers talwm maith a mae hwynebau nhw i'w weld ar y ffenestri lliw hynny nath y ferch yna yn y stori ryfeddu atyn nhw. A weithiau ry'n ni'n meddwl bod y term sant yn gwneud rhywbeth neu'i gilydd â, a bod yn dda. Ond i ninne ar Ŵyl yr Holl Saint, ystyr sant i ni yw bobl sydd ar siwrne, bobl sydd ar y ffordd yn ymwybodol pa mor fyr ry'n ni'n syrthio mor aml, pa mor aml ry'n ni'n methu. Ond er yn bod ni yn methu mor aml, er bod ni'n cwmpo mor aml, dyn ni ddim yn gadael i hynny yn digalonni ni, am yn bod ni'n gwybod bod Duw yn yn caru ni, bod Duw wedi'n galw ni, a bod i ras ef yn yn cadw ni yn y bywyd o ddydd i ddydd. Mae'r gras hwnnw yn disgrifio presenoldeb Duw yn yn harwen ni, yn yn cynnal ni, wrth i ninne ymlwybro drwy newidiadau a sialensau y byd hynod o anniben hwn. Wrth i ninne fyfyrio ar y patrwm yma o fyw yn dduwiol, o fyw fel saint Iesu Grist, gadewch i ni feddwl am y gwynfydau yna, a'r ffordd y mae y gwynfydau yn peri i ni weld disgrifiad o'r sawl y mae goleuni disglair Crist yn pelydru trwon nhw. Gadewch i ni feddwl ar shwt fedrwn ninnau ymroi yn well i fywydau o wasanaeth sydd wedi i nodweddu fel gwasanaeth i rai i'r byd o'n cwmpas ni. I fyw fel saint go iawn heddi wrth i ni fyfyrio ar gyfraniad saint y gorffennol. Boed felly yn yn profiad ni. Amen. Gyda holl eglwys Dduw yn y nef ac ar y ddaear, gadewch i ni droi at orsedd gras i weddïo gyda'n gilydd. Arglwydd pob tosturi a chyfiawnder sy'n cofleidio'r ddaear a'th gariad ac yn cynnal y d'eglwys yn dy ras, gweddïwn dros holl bobloedd y byd a thros holl deulu'r eglwys yn enw Iesu Grist. Rwyt ti, o Dduw yr hollfyd ar waith yn dwyn yr holl greadigaeth i undod, gyda Christ yn ben. Gweddïwn dros y cread a luniaist i adlewyrchu dy ogoniant. Pertha ni i fod yn bartneriaid i ti, i lenhau'r cread o bopeth sy'n ei halogi, ac i ymatal rhag defnyddio roddion y ddaear yn anghyfiawn. A gan dy gydnabod di yn Dduw a Thad yr holl genhedloedd, gweddïwn dros deulu'r ddynoliaeth heddi. Boed i gyfiawnder, rhyddid a thangnefedd gael eu gorseddu ym mywyd y gwledydd. Boed i dlodion y ddaear dderbyn o lawnder dy deyrnas, a boed i ni oll fod yn bartneriaid i'n gilydd. Gweddïwn yn arbennig dros y gwledydd hynny fydd yn cael etholiadau yn fuan. Bydd di yno ymhlith y bobl o Dduw yn rhoi o'th ddoethineb di wrth iddyn nhw fwrw'u pleidlais. A gweddïwn dros wlad a phobl Cymru am i ni fyw ynghyd mewn cytgord a chyfiawnder, am i ni oll gael yn cyfoethogi drwy'r ieithoedd a'r diwylliannau a'n gwnaeth yr hyn i ni, ac am i ni sernïo gyda'n gilydd ddyfodol un cenedl a fydd yn unol â thewyllys di. Clyw ni yn awr o Dduw pob nerth a diddanwch, wrth i ni weddio dros bawb sy'n dioddef. Dyro ddewrder i bawb sy'n mewn poen. Bydd yn bresenoldeb byw i bawb sy'n unig. Diddana bawb sy'n wynebu angau. Dyro lawenydd atgyfodiad dy fab i bawb sy'n mewn tristwch. Cofleidia bawb sy'n timlo'n wrthodedig, a rho wroldeb dy deyrnas i bawb a orthrymir. Dduw yn Tad, gweddïwn dros d'eglwys, adfywiad y bobl yn holl eglwysi yn gwlad a'n byd, cryfha yn tystiolaeth ninnau, nertha yn gwasanaeth, adnewydda'n ffydd, a dyfnha yn hundeb yn Iesu Grist. Gweddïwn dros yn cyd-Gristnogion ar draws y byd, yn enwedig y rhai sy'n hwynebu erledigaeth. Gwna ni'n bartneriaid i'n gilydd yng ngwaith dy genhadaeth, fel y gallwn hysbysu gweithredodd ardderchog yr hwn a'n galwodd ni mas o dywyllwch i'w ryfeddol oleuni ef. Ac ar yr ŵyl arbennig hon, roeddwn ddiolch heddi am bawb a fu'n ffyddlon i ti ac sy'n awr yn gorffwys yn dy dangnefedd. Boed i ni, ynghyd â'th holl saint, gael dod i mewn i gyflawnder dy lawenydd di-derfyn. A chlywn ni, wrth i ni weddïo y cyfan hyn, yn enw Iesu'n Ceidwad, a'n dysgodd ni pan yn gweddïo i ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw yn bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch bo i Dduw, mae Crist yn yn gwneud ni yn un. A nawr bydded i dangnefedd Crist Iesu ei hun fod gyda ni i gyd. Gadewch i ni felly gyda'n gilydd droi o amgylch bwrdd yr Arglwydd, a rwy'n gobeithio bydd gyda chi rhywfaint o fara, rhywbeth o rywbeth i'w yfed, er mwyn i ni gael rannu gyda'n gilydd o amgylch y bwrdd a chofio aberth Iesu gyda'n gilydd. Gweddi ddiolchgarwch wrth fwrdd yr Arglwydd. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchafwn ein calonnau, Fe'i dyrchafwn at yr Arglwydd. Rhoddwn ddiolch i'r Arglwydd ein Duw, y mae'n iawn i ni roddi iddo ddiolch a chlod. Gweddïwn. Hollalluog Dduw ein Tad, bendigedig wyt ti, a theilwng o bob clod. Yn y dechreuad, yn rhyfeddod dy gariad, Rhoddaist i'r cread i ddiben, a rhoi egni ac anadl yn nyfnder bod. Fe'n creaist ar dy lun i fod yn blant i ti, a byw er dy glod. Diolchwn dy fod bob amser yn arwain dy bobl o gaethiwed i ryddid, yn datguddio i ni gyfraith dy gariad, ac yn yn galw ni yn ôl i rwymau dy gyfamod â ni. Diolchwn am i ti yng nghyflawnder yr amser ddanfon dy fab Iesu i fod i ni yn waredwr ac yn arglwydd yn ôl yr ysgrythurau. Clodforwn di am iddo sefydlu dy deyrnas drwy fyw dy gariad a chyhoeddi ryddhad dy faddeuant. Uwch law popeth, clodforwn di am iddo fod yn ufudd hyd angau, angau ar groes, ac am i ti i gyfodi mewn buddugoliaeth er yn mwyn ni. Clodforwn di, dy fod wedi'i ddyrchafu i fod yn arglwydd yr hollfyd, a'i fod yn eiriol trosom. Felly, gyda'r holl bobl yn y nefodd ac ar y ddaear, datganwn dy enw mawr a gogoneddus, gan dy glodfori'n dragwyddol a dweud, Sanct, sanct, sanct yw Arglwydd y lluoedd. Y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r Arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. A ninnau yn awr drwy'r wledd hon, yn dathlu'r cof am yn gwaredigaeth trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad dy fab Iesu. Gweddïwn am i ti ein hadnewyddu drwy dy Ysbryd Glân, fel y gallwn gyfranogi'n deilwng o gorff a gwad yn Harglwydd Iesu Grist. Arwain ni i lawenydd y wledd a baratowyd i'r holl bobloedd yn dy bresenoldeb, gyda'r proffwydi, yr apostolion a'r merthyron, a chyda'r holl saint y byd y gyfeillgarwch yn fywyd iddynt. Gyda'r rhain oll, canwn dy glod a disgwyliwn am lawenydd dy deyrnas, lle cawn gyda'r holl greadigaeth dy ogoneddu di drwy Iesu Grist ein Harglwydd. Iddo ef, gyda thi ein Tad yn undeb yr Ysbryd Glân, boed pob anrhydedd a gogoniant, yn awr ac yn dragywydd. Amen. Swper yr Arglwydd yw'r wledd hon. Felly mae croeso i bawb sy'n caru'r Arglwydd Iesu ymuno o amgylch i fwrdd ef a derbyn y bara a'r gwin. Y bara yr ydym yn ei dorri Onid cyd-gyfranogiad o gorff Crist ydyw? Gan mai un yw'r bara, yr ydym ni a ninnau'n llawer yn un corff, oherwydd yr ydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Cymrwch, hwn yw corff Crist. Bwytewch er cof amdano, a diolchwch. Cwpan y fendith rydym yn ei fendithio Onid hyd gyfranogiad o waed Crist ydyw? Gymrwch, hwn yw gwaed y cyfamod newydd yng Nghrist. Yfwch ohono er cof amdano, a diolchwch. Newch i ni weddio gyda'n gilydd. Holl alluog Dduw, diolchwn i ti am yn bwydo â chorff a gwaed dy fab Iesu Grist drwy'r wledd hon. Boed i ni sydd wedi cyfranogi o gorff Crist fyw ei fywyd atgyfodedig ef. Boed i ni sydd wedi yfed o'r cwpan ddwyn bywyd i eraill. Boed i ni a oleuir gan yr Ysbryd fod yn oleuni i eraill. Cadw ni, yn y gobaith hwn a osodir o'n blaen, fel y byddwn ni a'th holl blant yn rhydd, a'r ddaear gyfan yn byw i glodfori dy enw. Drwy Iesu Grist, offrymwn ein bywyd i ti yn aberth byw, Danfon ni allan yng ngrym dy ysbryd i fyw a gweithio er clod a mawl i ti. Amen. Rwy yn mawr obeithio eich bod chi yn cadw mewn hwyliau da yn ystod y cyfnod clo yma. Rwy'n anfon fy nghyfarchion tuag atoch chi un ac oll. A gai atgoffa pob un sydd yn gwrando ar y darllediad hwn bod yr eglwys yma i'ch cynorthwyo chi Yn sicr oddi fewn i ngofalaeth i, os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol, rwy yn erfyn arnoch chi i gysylltu â mi neu un o'r swyddogion er mwyn i ni gael estyn help i chi. A fi'n siŵr ar hyd a lled gwlad y bydd yna bobl yn barod i estyn yr un cymorth yna hefyd. Felly, ar ddiwedd yn hoedfa, gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. I'r hwn sydd yn yn caru ni ac a'n rhyddhaodd ni oddiwrth yn pechode a'i wâd, ac a'n gwnaeth yn urdd frenhinol, yn offeiriaid i Dduw i Dad, iddo ef, y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd, a gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddo gyda ni oll. Amen.